Kipwa. Kuko wengine wanaume gisi wako pale. Kama kuko baridi, mwanaume anawaki. Mwanaume ataona kama akinawa iko saa vile anabeba hii makatini zote za mai hata 10 ndio anazimwangia mkichwa. Hapana. Kunawa yenyewe mimi niko nasema hapa ya kunawa iko kunawa moya hivi. Yenye kama uko mwanaume. Unajua mimi natoka kutomba mtoto wa batu. Natoka tulitoka kutombana na mpenzi wangu. Na msikia vizuri na yeye anisikia mzuri. Ndio unaona mwi kipo utaona mwanamke anaanza kukudharau mbele ya watu. Aka ni kanaume gani? Akifika tu hapa kanaume muziki, kanaume kazima, akifika hapa harufu paka hapana. Sasa juu mwanamke asikutukane. So juu ule msijane asikutukane. Basi we kijana unaweza kufanya nini we baba mwenye uko unanifuata? Kuko mwanaume mwingine yeye akinawa tu mai iko sawa vile mnamkamata ile mai ya baridi yote yenye uko mcongelateur mnamwangia nayo. Anaogopa kama mai. Sasa mimi sijui. Sasa wewe uko unaogopa mai. Uko na bibi kunyumba. Uko na kopine yako mwenye mnatokaka naye kunyumba. Mwenye mnatokaka naye kwabo. Sasa uko nakatala kunawa mai. Ile harufu ndani ya makwapa yako. Makwapa muko harufu. Katikati ya migulu muko harufu. Unasikia hapa nyuma ya masikio hivi buchafu. Sasa tawe peki kakaangu niambie kwanza tuongee entre nous. Tuongee kwanza juu mnanifuataka tuongee. Kama ukujua kunawa mwili yako vizuri. Mwa hii kipwa hii. Sasa uko natafuta uambrase bibi yako. Akikusikia na ile harufu. Unadhani vumata kuikalia. Kuko bengine banamuke banakuwa na ile boga, biko na ile haya ya kusema seme bwana wangu akunawa, bwana wangu iko na harufu, iko na kusikia oga, iko nasikia oga. Haoni jinsi akuseme nayo. Sasa wewe mwenye uko unanifuata, unakamata hiyo occasion mzuri ya wewe kunifuata. Unaweza kunitelecharger sio tatizo. Ujue kama jinsi niko pale kama mimi sinawe. Nikuwe na kitu moja yenye nisikose parfait kunyumba, nisikose poudre légitime yangu kunyumba, wala gant kunyumba. Bile ni bitu binagalia bababa. Mwanaume gisi uko pale, ukisema leo sitanawa, uko na we na maparti ambao kama unao zitakuwa na harufu mbaya. Yani itatosha mauvaise odeur. Unakamata tu ile gants yako ile. Unakamata tu mayo unasema leo sitanao juu baridi iko ya mingi. Alafu mimi natafuta niende niko na rendez-vous na bibi yangu, niko na rendez-vous na copine yangu. Basi nikienda tu hivi ni mubaya. Unaingia kunyumba kaka. Unakamata ile gants yako, banasema yeye langa. Hii kipwa ndio mambo. Unaingia mnyumba unakamata ile gants yako. Unasukua hapa hivi. Hii katikati hii hapa mbolo yako hii ndio inasimama hapa. Sasa hapa hivi hii makwa yako hii. Unakamata tu gants unatia mumai. Unaipakala savon, unapakala hayo savon. Unanawisha hapa, yani uko naisukua vizuri. Siko nasema wanawake, siko nasema wamama, niko nasema na wababa. Niko nasema ndio na wababa, s'il vous plaît. Babo nakamata ile gants yako, unanawisha hii makote hizi hapa hivi, unanawisha hapa. Unanawa hapa, unanyangula mbolo yako, unaikamata kwa mikono, unakamata gants, unanawisha katikati ya mbolo na ile mabili zile za mwisho, zile mateskili zile. Unakamata ile unanawisha mule katikati, kuko buchafu moyo inakalaka pale. Wewe unaona tu sawa vile inafanya njia moya pale. Kale kanjia kale.
kana kwa nako na buchafu inatoshaka harufu. Sasa unakamata ile ga yako unanyangula ile mbolo yako unakamata ga unanausha. Sasa unakuya kamata ile tena ga unashusha sasa mule mateskile ile mbegu zile zenu za kule chini unazinausha vizuri unazinyausha. Unakamata tu ile ga yako tena unaingiza unanausha unaisukua. Unatosha ile buchafu na kamata tena savon na pangusa tena yani uko nasukua tu hapa. Sasa ukimaliza rafiki yangu ndugu yangu kaka yangu unakamata tena ile ga unageuka huko nyuma huko kumatako yetu fasi unaendaka kunyamba. Fasi unaendaka kutosha mavi. Unakamata ile ga unapitisha tena mwile njia ili unaisukua. Juu ile njia na hapa ndio inatoshaka odea kwa mwanaume pia hata kwa mwanamke. Sasa unakamata ile ga unanausha mule matako yako unanausha unarudisha tena ile ga mumai unapanguza unakamata tena unasukula utasikia wewe peke yako tukapa changement na kuwa. Unakamata tena ile ga yako unanao bega yako pardon samani unanao mabega yako unanawa vizuri unanawa ndugu yangu unatia tu savon unatoa tu savon utako unanawa vile uko unanawa maparti ambazo zinatoshaka odeur maparti ambazo ziko zinatosha harufu. Ukimaliza sasa kunawa vile niko nasema nyona wa baba siko nasema na wa mama ba mama mfunge macho, mfunge masikio. Hii mambo sio zenu. Hii mambo ni mimi na wababa, sio mambo yenu. Baba sasa unakamata ile yako, unakamata ile ga unanawa vile. Unakamata ga unanawa humu hivi. Haiko sema uko unakamata mai uko unajimwangia juu. Wewe unapenda kuoa mai. Unakamata ile ga, uko unafanya huko mnyumba yako. Unakamata ile ga unanawa hizi mapanyuma ya masikio humu hivi unasukua na ga unaingiza humu ndani ya masikio hii unaingiza unapalula unasukua vizuri unageuka hivi unasukua hii huko manyuma huko unasukua vizuri sana. Parti ya hii maziba yako hivi unakamata ga unasukua tu ile maziba tu. Ukimaliza unakamata nini mafuta yako unapaka. Kama unaona hakuna upakake yako mafuta unakamata tu poudre yako unapaka. Unakamata mwa parfait unatia unavaa kaleso yako. Baba mimi sikusema na nia sema mkwe unavala bitu hivi bitano mu unavala sous-vêtement unavala décalé unavala culotte unavala demi culotte unakula vala pantalon suluani pardon kaka ini bulozisi ile odeur yote ça unatosha pantalon unabakia na sous culotte unatosha demi culotte pardon unatosha culotte unabakia na sous culotte unatosha unabakia na décalé unatosha unabakia na sous-vêtement kaka ini kuloga hii mwanaume gisi uko pale banaume unaweza kutumikisha tu décalé soit sous-vêtement. Ukivaa sous-vêtement yako usitie décalé usitie demi culotte hapana. Nitaona mwingine baba yuko natembea munjia hapa na mvimbo unaona sasa vile mwanamke. Ona baba matako haiko mwanamke. Ukiangalia vizuri ni bitu mali tet mule chini sasa bile bitu gisi uko naikana mwanaume sauti anaikalaka hivi. Mwanaume akikala hivi ile majasho ile iko inatoka ile mamai ile ya ile mai sasa uko na iweka hapa katikati ya miguu. Sasa wakati unatosha pantalon unatosha demi culotte unatosha sous culotte utaona ile harufu yote hata kama wewe ndio unawaka mbolo yako mzuri ile harufu tu itakubakia. Mewe baba mwenyoko unanifuata najua kama unanipendaka sana. Najua kama unapendaka emission yangu hii sana najua nakupotea na kubebea mashauri za mzuri. Mwanaume kivala tu décalé basi. Kuko ma décalé zenye baba wewe kivala utavala décalé mwanza hapa. Ukivala tu décalé unakamata tu ile mbolo yako ile unaingiza hayo katikati ya miguu hivi.
Dekale sikukwambia sema uvale dekale ni inacha na hivi inakuacha kwisi konaonekana kwisi nani ewe neza ingia hapana. Unavala dekale ni iko sere ni nakubana. Sasa inakubana sasa ile dekale ile mbolo yako ndio unaikamata sasa unaingiza wewe katikati ya migulu. Mwingine banaume banakamata mbolo yako banebebaka huko hivi. Unaona anakamata tu anaisimamisha hapa katikati. Anakamata dekale anavala. Mwingine anakamata mbolo yake anaibeba huko anaisogeza huko ndani mpanzi. Anabeba dekale anavala. Mwingine anakamata tu mbolo yake anaiacha tu hivi. Sike mwanaume gisi ko pale iko na 4 sortes gisi anatumikisha kama mbolo yake. Sasa wewe ukivala dekale mwenye na kusere. Uko na moyo yote unaweza deposer le mbolo yako. Hata kama unavala sous-vêtement yako. Ukivala sous-vêtement yako utaona uko na façon utadeposer mbolo yako. Mais ukivala sous-vêtement unaweza ivala na jean. Ima suluani za jean. Suluani za jean yani mapantalo zile za jean ndio mtu anaweza ivalia sous-vêtement. Mais hizi mapantalo za tisi, masuluani za tisi, baba inabidi uvalie hayo dekale. Jean ukivala jean, ukikamata mbolo yako unatia ukivala dekale, sio mbaya ni mzuri. Mais gisi mimi najua gisi niko na bansenye, gisi niko na bafundisha. Sous-vêtement banevaliaka pantalon yako ya jean. Alafu dekale banevaliaka pantalon ya tisi. Juu tisi iko transparent. Ukivala dekale yako inakuwaka mzuri. Pale utasikia kama sasa unanao zile unanausha zile mambegu zako zile mbolo yako unakamata unatia savon yako unakala mzuri. Utasikia wewe ukitia tu sura hivi unasikia wewe poko quelle odeur. Harufu nzuri. Harufu zinatoka vile sijui kama ile harufu inatoka juu unajipatia pomu mwili yako, unatia parfum mabega yako, unatia poudre yako ya mzuri. Huko nyuma hivi place tunapompa fasi tunapompaka parfum banapompaka hapa hivi. Huko unatia parfum hapa, unatia parfum hapa. Kisha uko unapatia bibi bizu unampatia hapa, anasikia ya harufu. Unarudisha huko anasikia ya harufu. Wewe parfum yako unataka tu manguo. Mais ma partout unaweza tia parfum unatia hapo unapompa hapa. Sasa uko unaenda kwa bibi, uko unaenda kutomba bibi kule ndio mambo. Kule ndio mambo. Wakati bibi uko tu nakushusha ule bibi yako uko nakushusha tu pantalo tu. Ile sasa odeur inamupiga. Ile odeur itamupatia appétit. Unaacha bibi yako na odeur moya akikuwa hata kikala yeye peke. Akisikia hata ile odeur tu inakuya hewa hivi napita hivi anasema ile odeur ya bwanangu. Nasikia odeur ya bwanangu. Hata parfum ile unatiaka huko chini. Bibi yako akitembea tu mmoja akiona mtu mwingine anatia na parfum, akisikia tu afu wewe unatia parfum ya bwanangu sana isikia mara moja na beba bwanangu anatia ile parfum mumbolo yake. Baba mtengeneze mambolo zenu, hii ni kipo inakuya matata. Tunikibambia sema munawe bengine abaweza kiabomai. Sasa ndio mimi la sersi nasema unaushe tu zile maparti ambayo mimi nakwambia unaushe. Sasa naona tunafika mwisho ya emission yetu ya leo inaishia hapa. Merci vraiment à mon patron, mon boss Chiki. Excuse Chiki Mukadima que Yalidi Mutamba. Mon boss c'est mon patron. Wandugu wangu wote ambao wananipendaka msabone tu mwe emission yangu kisabone pale kushene utaona banandika hapa banandika ka sabone hapa hivi. Sasa ukisabone hapa nikitupa tu emission utaipata mara moja. Na wewe mwenye unapenda pia nikutupe dedicace kwenye emission yangu, namba zangu ziko pale, nipigie tu, nigonge tu nani mwenzangu, yani tusongea vizuri sana. Tutapiga mambo ya kati yani mimi na nie hapa tu
mpaka kifo tu, yani sitawaacha na nini pia hamutaniacha. Ndio wa ndugu yangu, mpaka tukiswa nasemaka mzungu anatushindaka tu na mayele, anatushindaka tu na mambo ya kujenga, mambo ya kutosha matelefoni. Na sisi watu weusi, sisi wa Kongomani tunawashindaka na mambo ya kutomba dushie ndio bajete. Sio mchezo mwanangu. Ukikuwa na tomba bibi yako sio mchezo. Bibi sio rafiki yako. Ukitomba bibi yako mbaya, habari yako itaenda. Halafu kionesha ule bibi yako mambo ya ndani, ukimutomba kisi napenda. Pardon. En tout cas tunaonana. Merci beaucoup.